nivyo mu mpemba umushahara ukwiye mwampaye akazi keza ariko ico kindi kirenze ngaho ntaco ushoboye muje nta kintu kimwe ntakubwiye ntaco ndaguhisha byose narakubariye none mimije ushaka nkuriki kumwe araza hajya nkorera aje kuntuma canke akaba ari hari kenshi mugabo nta kintu kiri hagati yanje nawe bo gusa je nk'umuntu akuze ibintu mbonesha n'amaso yanje biraboneka ko birarengeye kuba mabuja n'umukozi kwine aha ntabwo twaje kuvuga byinshi mu kabari uranyumva neza ikintu gusa nkusabye ibi bintu byawe nanjye bigaruka no please ibuka ibinini na minsi bigatuma ntazosubira no kuvyara kubera wewe ntunera induru Ni sawa mabuja? Ni sawa, tubazane ruduke. Mufise ibiki ngaha? Dufise amashu, itomati, intore, ibitunguru n'ibirayi. Yego. Okay. Rabumpe udushu nka dutatu ngaho. Yego. Ndabona ibindi mengo nta bindi bifise. Sawa ndabati. Abe. Wose nakubwiye ko muri sasa uzokwama urinda kudukoza ivyomba mu kuja kwishuri. Nushaka ko kumavuga kangahe wewe? Hewe. Jami sasa uzokwama mvuga misi yose wewe. Misi yose nta kisane wewe ugira wewe. Ukuko kinango Suya ngoma mvuga misi yose nzogutabira. Nyarutsagira ngoga. Urambona. Murabona kuntu kasi. Bavuze rimwe nanga? Ni igihumbi. Yego. Ahubwo rero ndabona udandaza neza utazimba. Uvise nimero maga telefone kugira ikindi genzo kurondera. Nta kibazo. Ushaka nimero yawe? Yego. So,
ndaguhaye murakoze ndabaza ntibigusubiza ntacu yatware yose murakoze cyane yego karibu kandi sawa mani bahezagire amina kibazo ndabanja murondera mukanya nene riki kumwe ngo Umunezero mwishe nawe ngo nakukumbuye urumbuye merci Andi karibu murakoze cyane ibintu ko ntamumenye yabarinda uyu n'undi nakubwira nzoza kukwereka reka mvuke ko aka kanya n'iyo minota dukundanye byinshi narabikubwira arizi ariko uyu munsi nari nishimye kuza kumukwereka turakundanye tumaranye igihe kitari gito ariko twumvise ko tutobyigumizamo twoza tukabishyira hanze tukabyereka umuryango kandi urabizi nta n'undi muryango bisa atari mwebwe hama ndamukunda nawe arankunda mu bisanzwe turakundana rero mpamvu twifuje kuza kubyereka umuryango mu minsi turifuza no kurushinga mudufashe mudusengere amasengesho yanyu turayakeneye kumwe n'uwo muryango none be ndakubaza we ngaha mu nzu wumva nyine umeze neza nta kibazo na kimwe uri kurahura nacyo Jenny neza nta kibazo ushatse kuvuga ndabona umengo urishimye uri kuraterura umwana mbona umengo nyine birakunezera ukuntu ukunda abana reka je ndi umuvyeyi none no kwanka abana gute amasheri burya uribuka ikibazo kigeze kutubako ariko bijya byashitse n'ibisanzwe byatezwa kubyakira kuri ino si tutezwa kwiga kwakira ibidushikiye byose bijya nta kibazo aho nacyo sinzosubira kubyara kandi nawe uba ukeneye kugira umwana ndabona neza ko bikunezera mu gihe uri kurabona umwana niyo mpamvu ngumana umutima mubi mengo simeze neza
ariko sheri bijya byashitse utegerezwa kwiga kubitahura kandi ukaguma ubyiyumvira ko cyane kubera ko muri ino si ni byinshi bidushikira ariko bidushikira byose dutegerezwa kwiga kubana nabyo je no kuremesha ureke kumuvyumvira ko cyane nivyo ariko nyene mba numva ngo hari ukuntu mba ndi muri jewe sheri kuba twararose kerisi birahagije imana yashimye ko turonka ubw'umwe nyene ikibi nuko twari gupfa tutarose umwana n'umwe ariko kuba duse kerisi birahagije gira amahoro sheri gusabe n'umusi turagenda ahandi hahandi nta kibazo tuze kujayo zashiri uri mwiza ndagukunda hari igihe muranibaza nk'abantu batubona nk'ababaye ubwo bose niba bipfuza kumera nka jewe kubera ko ni je ndenze ni je nsubura arenze uretse ko nyine kenshi mba numva nenye nanezerewe bivanye n'ingorane nawe nyine baho reka ndagushimire yani icyo ni igikorwa cyiza ukoze urabaye intwarikazi kumbure ntutumara amaji uraduhaye rezita nziza ukuri turaryohewe hama nta kibazo ndaza gushikana ubutumwa ndaza kubimenyesha umushinga nawe wanje bakubwire ko twungutse umukwe ahubwo twishize kuganira nibagiye kubaza imana nta kibazo ubwo iyo zijya mbere mu rugo iwanje ngene hambuze imana sawa mushitsi tubaza imana iki shana kuri je nta kintu mva shaka murakoze cyane oya muzijya mbere iwanje gacimuga ntabuze imana shana kuri nta kintu mva shaka kandi muri arese sashe ntaco bashobora kuzimana wawe nta kibazo okay sawa nta ngorane ko mungayiye nta kubuza Barasa umushitsi? Karibu. Mwicare. Amahoro. Yego turashima. Ni sawa papa? Yego. Umeze neza? Umeze neza. Ndabona waruse n'umushitsi musa, Baguma babitubwira kandi. Urumva papa ujya n'umugenzi wanje nyene yari yipfuje gushika ngaha kubera nawe ndamubwira ko mba ngaha urumva kugendana n'umuntu atazi aho uba naho ntibisa neza ntamare uyu ni mama Nanje ndabyishimiye kubamenya kirasaba ababyeyi b'ibibaju bana yanje wogira muravukana. merci mana arameze ababyeyi nyene beza bon nkuko nabibabwiye ko ari umugenzi wanje yitwa Arlene ntiyahora bino gusa nyine twarahuye turahuza umugenzi wanje rero ubu kandi ndamukunda numva no mubereka hamba muhira nyine naha hafi Ego niho tuba muri Kenya urumva twimukiye no kandi mu Burundi twara nyine turagenda tukagaruka
twagarutse mu gihugu. Mugenzi wawe n'umwana mwiza ndabona ngo utaha amasaha nk'aya. Oya none papa no aswarisha n'umusaza. Tukuzimanike. Yo urakoze cyane mama. Umva ndambwiye ati je shaka kubaramutsa gusa. Cyangwa idengana undi munsi nzoza nyine dusangire. Nukuri murakoze cyane gose. Nivyo mama ariko arihuta urumva yarashatse ashikane abaramutse hamaze tusha tugenda. Ndamwerekeje. Sawa nacho tuzukuzimana habona hanyuma turishimiye kukumenya umuryango iwacu. Urakoze cyane. Ego. Okay. Chez tugenda. Sawa. Wana tutambara n'ibisa. Okay, mugire umugoroba mwiza wa Michael. Eres umugenzi mwiza. Umwana ni mwiza. Kana ndakishimiye. Umengo avuga neza. Cyangwa ari yorobeka nk'akera. Uyaha kagaragara nk'akantu k'akana keza gose. Ahubwo je ndabona ndagize icizere umwana arashobora kuduhindurira kezi. Nabyo bintu bagenderamo akabiheba. Oya ibyo ntusho kubyizera kuko ntituramumenya deja nijya mbere tumubonye yashitse ubunyene nta mpamvu yo kumuzara. Reka turindire. Reka turindire. Ariko no kuvuga ngo nuba nihuse kumwizero ujya mwana. Ubiravye Kirisi mino minsi ubona yahindutse. Raba amasaha atahiye nabyo ahora akora. Je numva mfise icizere ko uyu mwana yoba yarahinduye Kirisi wacu. Birashika navyo nzi. Nukuri anje hanini cyakinzanye nanje kubwira ijyanyuma kandi shimitse urazi kumaze igihe kirekire ndakubwira anje nundeke anje mvira mu buzima anje ariko warase kumva anje urazi kufisa umugabo siko urazi je Kevin ko mfise umufiance mbere uramuzi twimirije no kurushinga vuba cyane anje kubera ko ushaka kusambura ntarubaka urazi ko ungerakeza cyane gose umviriza rero wanje nta n'ikintu ushaka kunsigurira wewe nta n'ijambo na rimwe shaka yo kumbwira gikuru nuko umenya yuko nje kukwihaniza ijyanyuma nta n'ijambo na rimwe nkeneye mbarira wewe siko gikuru nuko ndakwiyamye ndakwiyamye Kevin. genda kumva Kevin. Amajambo yose wambwiye nayumvise. Urakoze. Urakoze gutunganya. Hamana ngira ndakumenyesha yuko ibyo wavuze byose bitawukunda. kubera nigikunda kubereke ari ikintu bitumvikana je ndakubwiye Uwo mushinga wundati. Wowe nawe ndabufisa. Uyu mwanya tuvugana. dufise ibiganza Cyane. dufise ibiganza gute Uyu mwanya nyine uko turavugana. Fisa ama message hejewe nawe. Yutuma mu minota ibiri gusa. Mutandukana. Uretse n'ibyo ama message menshi mfise. Nukuri kasohoje. Tugite mwini. Sans exception. Rero ndahari. Nimanya jani nzikora. Uretse katarimbuza. Kwiyumvira ariko ntuzigire abantu. Sinzi. Sheri karibu. Karibu. okay anje unaganje unakunkwegeye uyu munsi nama ndakwibuza ndakura unakunkwegeye